Bom dia ou boa tardi. Uh, ta dipende hora onde que bu sobe esse vídeo li. Esse vídeo li não sabia fazer hoje para me fala pessoas um pouco sobre questão coisa que está passa a nível da alfândega, a gente tem falado txeu bes, mas não ta continua, não ta fala, principalmente ora enquanto o problema só ta existe, que é enormemente. Hoje a sabia fala nós, principalmente em Cabo Verde, tem praticamente dois meses atrás de um carga, uh, não só de meu, mas de pessoas também que não manda carga junto, que nos carga praticamente fica preso na Cabo Verde. Até esse momento ele nunca tem uma resposta. Uh, primeiro, não está espera a compreensão de tudo que as pessoas que não põem carga junto, porque não se espera, porque normalmente sabe a hora que não manda carga ali de França, que não escolhe um transitário, tá depende de pessoas, porque nem sempre está ganhando pessoa sério. Uh, e para azar, gente que fala não cai na pessoas que tem mínimo respeito para ninguém. E a única coisa que tem respeito é para é para tomar dinheiro de Cabo Verdeano. É que tem respeito para alguém. Mas ainda é que chega o momento de incita esse nome porque não se espera que justiça pode atuar, também não se espera que governo tenha alguma posição para ver aquilo coisa lá. Porque nós, enquanto imigrante, hora que não sei de Cabo Verde, nunca sei porque não tinha dinheiro, não. Ou porque não tinha boa vida, não sei porque não tinha vida difícil. Não sei, também busca vida ali, não estou conseguindo algum dinheiro para ter algum dinheiro para não fazer alguma coisa na nossa terra, que é Cabo Verde. Mas infelizmente, todo esforço que não está trabalha, que está mandando uma coisa para Cabo Verde, o tempo político está convidado para investir na Cabo Verde, porque Cabo Verde tem uma oportunidade. Mas para mim, grande parte de cabo-verdianos, principalmente aquele que está mandando coisas para a na Cabo Verde, a única oportunidade que não tem é de sofrimento. Passa mais de 50 dias agora atrás da alfândega, sem nenhum sucesso. Mas, na onde que estava, também tinha tio cabo-verdianos que estava na mesma situação comigo. Inclusive um jovem que no sul no Conche na França, que deu um dos maiores sucessos, o primeiro cabo-verdiano que fez sucesso politicamente na França, que tem ser o próprio atual presidente da República, enquanto primeiro-ministro, falei na minha presença, falei jovem, cima nenhum ali que não me ensina Cabo Verde, para vai para vai investir na Cabo Verde, porque não precisa de novos quadros. Então chega na Alfândega de Cabo Verde, na mesma situação comigo. O que significa que Alfândega ele é mais que uma tristeza. Ele é mais que dificuldade que às vezes não passava na Cabo Verde. Ele é a maior tristeza de tudo imigrante, principalmente quem é que está mandando coisas para Cabo Verde. Me tive durante aquele período ali bem com um sentimento de Cabo Verde, um sentimento de tristeza, mas um sentimento de abandono, mas também um sentimento de um país que político sensado está falando uma justiça tá funciona. Mas para você saber uma justiça que tá funciona, é hora que você cai no problema. Hora que acha alguém que trazeu desgraça na sua própria vida. Alguém que está pensando uma boa que tem família. Ele está pensando uma boa um bandido. Ele está pensando uma imigrante está com um pé de árvore dinheiro está cai. Mas também não só que alguém, às vezes está por esperança. Mas que as pessoas que estão à frente de instituição na Cabo Verde, que estão pagando o seu dinheiro, inclusive eh, pessoas que estão nomeado para dirigir a Alfândega de Cabo Verde. Esse também é que tem sentimento. Essas é pessoas que tatuam uh, a seu favor, a seu gosto, uh, consoante cliente. Ora que se fala de alfândega, tem que falar para diferenciar. Então, que reclama tudo alguém que está manda carga na Cabo, para Cabo Verde, me é sério. Mas também que reclama nem tudo alguém que está trabalhando lá tem pessoas que é bom alguém. Mas dependendo de quem é que você nele. Porque você pode cair na desgraça. E que nesse momento ali, cima mim como tantos cabo-verdianos, milhares de cabo-verdianos, estão na mesma situação. Assim como a hora que soma mãos medida. Por vários anos tem estado um tapide alfândega de Cabo Verde, um tapide governo, para que as pessoas que estão mandando carga, que coisas que está legal, eles deixem de. penaliza imigranti, pa es penaliza kes ajénsia ô transitárius ki ta manda karga pa Kau Verdi. Mas pelus vistu, kes pesoas la es é protejidu pa govérnu ô pa pesoas ki sta na alfândega di Kau, purki ningen ka ta konsigi persebe situason i disgrasia ki sta nstaladu na alfândega di Kabu Verdi. Ora ki N ta fala di alfândega, pesoas ta fla si, Nau, alfândega ka ten kulpa. Mas alfândega ka ta proteje kes bandidus ki ta toma karga di algen. Es ta fala komu transitáriu, es ta toma karga di algen. Bu ta bai, bu ta ten prubléma na Kau Verdi. En vês di alfândega penaliza kes pesoas la, es ta penaliza imigranti. Mas, na kel penalizason ki es ta penaliza imigranti, N ta fla nhos un kuza ki é más tristi. Ten kes pesoas, pur izénplu, ki ta trabadja déntu di, ta trabadja déntu di, déntu di Inaportu, ki es ta trabadja na armazén, kes pesoas la tanbe alvês bu ta esa sufrimentu, purki tudu tudu karga ki seja prezu es ten ki ten ki es ten ki ta karega-l pa riba pa baxu, ora pa riba pa baxu, ora ki ben é un trapadjon total, bu ta xinti te tristeza modi ki es ta trabadja, purki un karga ki pode bai pode sai, bu ta txiga na Kau Verdi ku vontadi bu ta oia un kuza ki bo ki kunpra ta transformadu en lixu na Kabu Verdi, purki disizons pulítiku Es sta konpletamenti eradu. Purki kenha ki ta fiskaliza alfândika? Nhos ta pergunta. Pulísia marítimu ta funsiona? N ta fla ki nau. N txiga na Kabu Verdi a más di un mês i tal ki N aprizenta un kexa na pulísia marítimu. Te dia di oji N ka obi nen un sinal, nen un piu. Purki kes pesoas, grandi parti di pesoas ki sta ta manda karga pa Kau Verdi, es es sta protejidu, es tene pesoas la ki ta proteje-s. Purki nton es ta kumiti krimi ku tudu inpunidadi. Es ta toma-u bu karga li. Otus sta ta fla-u si, Nu tene un prumuson pa Kau Verdi. Mas prumuson ki es ta é prumuson di disgrasi. I mi oji N ta xinti tristi purki nos, a nível di imigrason, nu ten, pur izénplu, a nível di Europa, nu ten dus diputadu. Nu ten un di MPD i un di PICV. Mas é prisizu ki kabuverdianu N ta fla klaramenti ki papel di diputadus pa imigrason é pratikamenti nulu, purki ninhun diputadu ka ten puder sobri kenha ki ta toma disizon. E ka ten puder sobri ministru, e ka ten puder sobri alfândika, e sta bai so ozerba, situason ta kontinua na mesma i asin pur dianti. Anos imigrantis nu ta vota, nu ta vota purki Nu ten ki vota, mas nu ka ta vota parki diputadus di mpd ou di PICV sa ta ba difendenu nau. Nu ta vota parki sta na moda di ten un diputadu di mpd ou di PICV. Ka ta podi txomal otu nomi, parki diputadu ki ba parlamentu es ten kes regulamentu, es es ta ba difendi partidu pulitiku, es ka ta ba difendi nos imigranti. Nos imigranti N ten ki fla nhos klaru, nu sta konpletamenti diskubertu. Purki diputadus ka ten puder i ken ki ten puder sa ta faze poku o nada. Ta toma disizon sa fla si nau, mididas dja sta tomadu, mas dipôs nu ta kaba na mesmu situason. Mas N ta fla nhos, mi N ben di Kau Verdi ku maior sentimentu di maior tristeza, N ka ta fla nen di rivolta, purki é tristi bu ta oia kuzas ki bu kunpra. Kes pesoas la ka ta pensa ma bu ten família, kes pesoas la sta la. apenas pa es sirvi di imigranti. Ora ki Prizidenti di Repúblika ô menbrus di Guvernu ta ben ta fla si nhos ben invisti na Kau Verdi, es ata konvida-nu txeu bes pa nu ba disgrasia, pa nu ba sufri, pa es ba transforma-u bu féria en dizusperu total. Purki ningen ka ta konsigi konprende pamodi ki alfânika nunka ka ta konsigi mudadu, pamodi ki lei di alfânika nunka ka ta konsigi mudadu. Es ta fla dja muda ma N ten ki fla nhos klaru kuzas ka muda nau. Pesoas pulitiku ta fla ma muda, e muda-l na papel, mas na pratika el e tristi. N ta konta nhos un stória ki el é real, ki é kuza ki N pasa. Nu luga un kontentor, so pa nhos imajina situason ki ta pasa na Kau Verdi, pa kaba pulitikus ta fla ma ten justisa na Kau Verdi. Nu luga un kontentor. Num transitário li na França. Lugar num contentor, faze um promoção pa 3.500 euros. Mas ku espaço que nu aluga pa nu pôr nos carga lá, ba ficando pa 4.500 euros. Kel contentor é É un agrupamentu. Kuzê ki ta kontise? E lugar no kontentor, nu ta bai Cabo Verde pa nu lanta kontentor. Ta txiga e ta atxa dja poi kontentor nun ajensia. E poi na ajensia porque kontentor é di sel, é luganu. Ma kontentor é di sel. Ka pasa nun papel, txiga na Cabo Verde, pasa mi e nhas kolega papel, ten kuzas ki prendi, e transforma kontentor komu di sel. Txiga na Cabo Verde rekorre a polísia. Polícia ta mostra-m es ka pode faze nada porque o ki pasa na França ka es ka ta pode resolve la na Cabo Verde. Sta bon. El é un forma, é un bon resposta. Sugundu aspetu, N pidi alfândega pa djobe ma kel dukumentu ki nos nu pasadu ma kel dukumentu ka sta kuretu. Si es ta pode txoma kes ajénsia ki pa da-nu kel dukumentu Purki há ilegalidadi sobri kel papel. Alfândega kel fla kel-li é ka nos funson, kel-li é funson di pulísia. Bu ta bai pulísia bu ta perde ténpu, purki dipende di kenha ki bu kexa, si é konxedu ten se redi, nton bu pode skese. Bu ta fika la sin. Dipôs di pratikamenti un mês, N ta pode pesoas pode mudifika papel. Papel foi mudifikadu. Kuzê ki kontise, Gabriel? E kuzas más engrasadu ki ten. Alfândega fla, Bon, kel-li dja mudadu, má kel-li nu ka ta toma purki nhos ten ki da-nu fatura. Mas kauverdianu, kuzas más tristi ki ten na mundu é ki ningen ki ta manda karga pa Kabu Verdi, alfândega sabe ma ka ta pasadu fatura li na Fransa. El é konpletamenti falsu. Kel-li é maior xeki-mati ki un algen pode da-u. I ora ki un dirijentis ki ta sta na alfândega toma midida eradu, kel otu más grandi ta da kubertura. Ta da kubertura, purki sta la es ta kubri kunpanheru, un ta kubri kel otu. Bu ta imajina ora ki bu ta paga un diretor di alfândega 200, 300 kontu pa mês pa e djuda kabuverdianu, e ta injúria kabuverdianu. E ta intende ma imigranti ka ten família, purki se sabe ma nu ten família. Se sabe ma tudu kel kuza ki kunpradu la ma é ku soris di nos sesa. Se sabe ma alvês ta ten, nu ta ten difikuldadi di kunpra alvês un pon un dia pa nu ranja un dinherinhu pa nu ta ku el la na Kabu Verdi pa nu ta tomadu el. Mas kabuverdianu i na maior disgrasia, N ten ki fala nhos, é ki nos imigranti kabuverdianu anos é kes algen ki ta kobradu taxa más karu di mundu. N ta torna fla más un bês, ma nu ka sa ta, N ka sa fala nen di taxa di kuzas ki bu manda ki po a paga na alfândega. N sta fala nhos ma so di pensa na manda, so bu manda kuza, es ta kobra-u presu sobri kel valor ki bu paga la Europa. Es ta kobra-u, es ta kobra-u kel presu. Si bu da algen 180 kontu li, bu ten ki da 180 kontu, dipôs go inda go po a paga go di karga. Kel-li el é tristi, el é terível. O ki imigrantis ta pasa, milharis di imigrantis. Alfândega sta karegadu di kuza, pesoas ki ta bai ta dexa kuza la. Purki presu ki es ta pidi-u é pa bu ka labanta-l, é pa fika la. Mas komu é ki é pusível? 35 anu di dimokrasia na Kabu Verdi, nos kabuverdianu ki nu ta sai di Kabu Verdi purki nos país ka tene kondisons, nu ta bai kuza nos nos kuzas Kabu Verdi ta bai ta tomadu. El é tristi. Undi ki pulítikus sta? Purki oji, a 15 anus atras, é kuzas ki senpri N ten stadu N ta fla. Staba PAICV, oji sta MPD. Kal ki é mudansa? Kal ki é rezultadu nes mumentu li? Será ki nos nu ka ten família? Nu ta eleje diputadus pa ta vizita sirkulu eleitoral di Europa, ma es ta ben, es ta ben obi-u, es ta ben pasa tenpu, purke tudu ki tudu prublema ki bu poi ka sta ba ser rizolvidu kazu kenha ki ta dumina ministériu do mar ou ki ta ki, ki é irresponsável pa alfândega ou Inapor na Cabo Verde é ka ta obiu porque kel é si pasta lei ki ta manda nton nos N pode fla nhos el é un tristeza terrível ki nos ki sta pasa na Cabo Verde políticos tudo político na Cabo Verde sabe ma alfândega ta funciona mal ka ten un político Pulítiku ka sabe ma alfândega na Kabu Verdi ta funsiona mal, di prizidenti di repúblika te prizidentis di kánmara, tudu sabe ma alfândega ta funsiona mal. É úniku instituison na Kabu Verdi ki ningen ka ta ka ta sumi responsabilidadi. Responsabilidadi, es ta fla, Nau, é gentis ki sta la na alfândega ki krê trabadja. Má N ta fla nhos é ka verdadi. Óra ki pulítikus ta fla kel-la, antis di es fla es krê es ta konta mintira. El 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 é konpletamenti falsu. I mi ten un kuza ki N ta fla, mês di maiu li sta ta ben txiga ileison, 17 di maiu nu ten ileison na Kabu Verdi. Mas nhos odja. Pulítikus ki ka ta difende-nu. Mi tudu algen, ami asumidu ki mi é da mpd. Ta kontinua da mpd. Ma N ten ki fla nhos klaru, há un prubulema. Purki o mpd ta sta di ladu di povu, di imigranti, o el ta sta kontra imigranti. I mi si mpd el é kontra imigranti, N ka pode sta di ladu mpd. Purki el é tristi. El é terível. Porque situason ki nes momentu li nu sta pasa, el é terível. Nu ka sta pasa-l gosi. Nu pasa-l ku Zé Maria Neves, nu sta pasa-l ku Ulisses nes momentu li. Porque o pior é ki polítikus ka sabe, mi N ka ta akredita ma es sabe kuzê ki ta pasa na Alfândega di Kau Verdi. N ka ta akredita. Nen diputadus. É ka, é ka, é ka, é ka é normal. É ka é normal bu ta odja kauverdianu ta trabadja duru, bu ta sai di mizéria, bu ta imigra, bu ta ben pa Europa, bu ta torna bai ku bus kuzas. Es ta toma, es ta transforma en lixu. Soris di bu testa ta transformadu en lixu na alfândega di Kabu Verdi. Bu ta atxa milharis di kuzas la dentu ka ta sai porque presu ki es ta kobrau, es ka ta kobrau pa tra. Go di bus, go ten grupus, go di rimata kel kuza ki bu manda ora ki ten determinadu tempu. Porque mi, por exemplu, na kazu di meu i di kes pesoas ki manda karga djuntu ku mi, N ten ki fla nhos kuzê ki sta pasa nes mumentu li, pa nhos intende. Purki txeu bês, alguns ta txoma-m ta pergunta-m kuzas modi ki sta. N ta fla, N sta spera, purki nu ta poi speransa ma ta rizolve. Ma ta ten pulítikus na Kau Verdi ki ta poi mon na konsiénsa, ta intende ma nos é kauverdianu, ma nos é fidju di kriatura, ma nos é ser umanu, pa es rizolve kel prubléma la. Purki alfândika ka ta rizolve. Alfândika ma dja un dja kumiti, ma un kolega dja kumiti eru, tudu ta kumiti eru, tudu ta kubri kunpanheru. É un redi, é un ninhu du mal. N ka sa fla ma tudu algen ki ta trabadja na alfândika ma ta kumiti eru. N ka sa fla ma tudu dispaxanti ta kumiti eru. N ka sa fla ma tudu algen ki ta manda karga ta kumiti eru. Ma u ki N kre fla nhos, ma dja intendedu. Tantu pesoas ki ta manda karga li ta trata-nu komu parvu, ta kobra-nu li, ta tonda ranja konloiu na Kabu Verdi, ta tonda ba kume-nu dinheru la. Asin komu alfândika tanbe, kel dinheru ki nu kumedu li, es ta apruveta kume-l sob pertensi, dipôs es inda go bu ten ki tonda ba paga. Purki nos, anos nu ten ki paga pa nu leba kuza nos tera. Mas sen ser kel ku ten ki paga. Bu ten ki paga go kel otu dinheru. Kel otu dinheru ku ka sabe kuse. Ki kel dinheru, ah, bu paga 180 kontu na Fransa, bu ten ki paga 180 kontu na Kabu Verdi, dipôs go ten ki paganu o taxa go, go ten ki paganu valor sobri karga ki bu tene la. Ten ki paga dos bes. Alves si taxa elevadu. Porque nhos imajina mi ku 9 metru kubiku alfândika ta pidin so pa N ba paga alfândika ta bai 200 i tal kontu sen karga, sen kel 9 metru kubiku. Kel-li disgrasia ki sta na Kau Verdi. N ka ta txoma-l otu nomi. Ma mi N ten ki fla nhos klaru. N ka ta dizejaba odjaba pulítikus ô diputadus da nason ki sabe ma kes kuzas li ta kontise na Kau Verdi, sta fla nos é diputadu pa imigrason pa es sabe ma kauverdianu ta pasa 9 metru kúbiku ta pidi-u 200 i tal kontu. 200 i tal kontu é ka di karga ki sta la, 200 i tal kontu é pirki bu manda kel karga. Isu é lamentável. Sa spera pa paga, porque na Europa bu ta kunku pé di arvi dinheru ta kai. Si ki ntendedu. Otus ta fla si, mo si kuzas ka sta dretu, buska un advogadu. Abo es sabe si bu tene bu tene dinheru pa bu advogadu? Es sabe si bu ka npista. Txeu bes nu ta npista dinheru pa na Kau Verdi. Ma es ta ntende ma nos na Europa dinheru ta kóre sima riu. Sendu ten algen ki duranti un anu alvês bu ka ta konsigi djunta 1000 euro. Bu ta, bu ta pasa un anu bu ka ta tene 1000 euro na bu konta. Mas na Kabu Verdi pulítikus dja ntende ma nos nu ta atxa dinheru. Anos nu ta nada na dinheru. I es kuzas li tristi. Tene pesoas, tantu nhas kolegas di MPD ki sta luta, kili kela, N ten ki fla nhos klaru, nhos ten ki disidi pa kuse ki nhos ata luta. Si nhos ata luta pa sufrimentu di imigranti o si nhos ata luta pa suluson pa ki imigranti ka pasa kel kuza ki N sta pasa nes mumentu li. Pa pa kel pa imigranti ka pasa kes tudu kes imigranti. Prinsipalmenti na ilha di Santiagu. El é más pior. Anos ki N ta fla badiu, nu sta tratadu pior di ki ratxa kel kau. Purki nhos ka tene ruspetu pa nos. Ka ten ruspetu. Nos nu ta konsideradu pior di ki lixu. Purki ora ki algen ta pega-u, bu soris el ta transforma en lixu. El sa ta konsidera-u komu lixu. É kila ki sta kontise. I N ta torna fla más un bes. Tudu algen na Kabu Verdi sabe ma alfândega ta funsiona mal. Pulítikus i prizidenti da repúblika tudu sabe. Mas sabe na Europa es ta fla si, ben pirki Kabu Verdi é país di oportunidadi. Oportunidadi di kuzê? Di disgrasa. Ka ten otu kel-li é maior disgrasa N ta torna fla. Nos nu sa ta ser skravizadu pa pulítikus na Kabu Verdi. Pirki dja txiga tenpu, un monti tenpu, 15 anu di Zé Maria Neves i e kanta mesmu ladainha. Ma Zé Maria Neves oji ka sta la. Oji gosi algen ki ta fla ami é NPD, ami é midjor. Ma bu sta la ku kel mesmu prátika ki ka ten koraji di muda sistéma. N ta pergunta pa kuzê? Nu ta faze kanpanha pa kuzê? Nu ta faze kanpanha sin. Nu ta faze kanpanha porque nu prisiza di mudansa, porque nu krê kuzas midjór. Ma é pa kuzas kontise. Porque un bês, sima sta na moda di fla kel-li é fresku, ten dôs kuza ki N kustuma fla. Ora ki bu ta governa, ki bu ten diputadus, bu ten diputadu di MPD i bu ten di PSDB. Diputadus di di MPD, ora ki e ta bai pa e ba marka golu un penalti, baliza sta abertu si governu kre. E ka tene algen pa tadja bola. Mas go di PSDB tene bola, alves e pudi da ka dexadu entra. Nton é tristi. Há kuzas ki sa ta funsiona mal. Ta funsiona mal prinsipalmenti dentru di MPD. Purki bu ten uns ki ta difendi, ki ta fla nau, kuzas ka sta dretu. Ma ten kes otus gó ki ta fla si nau, nu dexa sima sta. Algen, partidu ora ki skodjedu, Ulisses skodjedu pa e faze mudansa na país, pa e toma disizon, pa e ka proteje sistema. Purki sistema ka sta dretu. Kualker omi di MPD ki fla ma sistema sta dretu, ma alfândega sa ta funsiona dretu, el é un mintirozu. N ka ten otu nomi pa N fla. Pur isu N ta fla, N ta pidi guvernu, N ta pidi, N ta apela Olavo Correia, N ta apela Prizidenti da Repúblika, N sabe ma es sta obi, es sta obi-m, ma dja txiga tenpu di muda, dja txiga tenpu di, di, pa nu kaba ku skravatura. Nu ka sta na e kolheta di pulga i algudon ki bu tinha ki trabadjaba pa da 4 bes mas. Kila kaba. Nu ka sta na rivolta di Ruben Manel, nu ka sta na rivolta di Kabesa Fontianu, nu ka sta na rivolta di Engenhu. Porque kili ta faze-nu lenbra kes rivolta, kes pesoas ki ta trabadjaba, es ta daba tudu pa Stadu. I oji, nos imigranti, nu sta tratadu sima kes algen di 200 anus atras, ki es ta trabadjaba, es tinha ki daba purtuges tudu, es ta fikaba so ku konta kume. Nton, oji na Kabu Verdi, alfândega di Kabu Verdi, el é un lugar undi ki ta funsiona en termus di konsiensia. É ka un instituison di Stadu sériu. Kel-li N ten ki fla nhos klaru. I kualker pulítiku ki fla ma alfândega é un instituison sériu, el é un mintirozu. Purki tudu pulítiku, N ta torna afirma, tudu pulítikus na Kabu Verdi sabe ma alfândega ta funsiona mal, tantu di PSV komu di MPD. Tantu sabidu ki alvês es ta fla si, Bu ten ki buska algen pa djuda-u. Purki ora ki algen ta fla-u ten ki buska algen pa djuda-u purki ta funsiona mal. Ora ki algen ta fla-u si buska adivogadu bu poi purki ka sta funsiona, purki es sabe ma kel kau la ta funsiona mal. I as vezis ten pesoas ki ta fla si, nau, es ta dexa-l funsiona mal purki es ta dadu dinheru pa di pa tras. Mesmu ki nhos ka ta dadu dinheru pa di pa tras, mas nha genti forti ta parse ku kuza ki ta dadu dinheru pa di pa tras. Pamodi kuzê? Purki ta funsiona konpletamenti mal. As vezis N ta obi Várias pessoas ta, inclusive nha amigo, alguns rapaz ki sta na Merka ki ta fla alguns kuzas, kel-li é ton kuretu. Mas porque es ta fla uns mariadu, ta bira tudu mariadu. Agora mi kon ta pergunta, dirijentis di MPD, será ki mi tanbe ami é si mes? Ou mi tanbe dja N bira uh, e kuzas digital? Milísias digital. Porque a partir do momento que o critica sistema hoje, é considerado como milícias digitais. Mas mi, que tá importante. Para sofrimento que mim passa, ele é um tristeza. Ele tá trazer um revolta. Txeu algen ka sabe purki ki ten tururismu na mundu. Purki alvês é sufrimentu. Bu ta sufri di tal manera, pesoas ta pô ta sufri ku kuza riba di bo. Bu ta txega Kau Verdi, bu ta obi bus kuzas ki bo ki kunpra, bo ki manda, bu ka ta konsigi tra-l. Kel-li é tristi. Kel-li, kel-li é más tristi ki tristi. Kel-li ka ten tristeza sima kel-li. Má, nu entantu, Pa governantis ta bon. Es sta tudu la na ses gabineti. Es ka sabe kuzê ki realmenti ta pasa na Alfândega. I óra ki bu txiga, es ta fla-u si, Nau, kel-li é un kazu. Un kazu di kuzê? Kel-li modi ki é un kazu? Kel-li ka un kazu, é un krimi. Tudu, tudu bês ki kontise un kuzas na Kau Verdi, ku txiga ku fla, Oi, li sin sin ka sta ta funsiona dretu. Es ta fla, Nau, kel-li é un kazu. É, é un kazu pamodi é ka na nhos família. É un kazu porque é ka na nhos. É un kazu porque nhos ka ten ruspetu nen pa mi, nen pa kes algen ki sa manda karga pa Kau Verdi. Ta odja algen li, li Fransa ta sai, jovens ku kondisons ku tudu ta bai Kau Verdi. Jovens ki foi variador di kamara li ta konvidadu pa ba trabadja la Kau Verdi, ta txiga la Kau Verdi ta fika la alfândega ta pidi zimola pa dexa-l tra u ki é di sel. Un karton purki ajensa ki manda dja kumiti eru es ta fla no ba dizaraska el é tristi el é un umilhason nos inkuantu imigranti N ta fla tudu pulitikus na Kau Verdi kuzas meste muda mi N ka sa fala nen di PICV di MPD ma N sa fala nhos ma sistema ki nu ten na Kabu Verdi el é kontra imigranti. N ka sa fla ma tudu algen ta pirsigidu. N ka sa fla ma ten un monti di algen. Ten un monti nes mumentu li, mesmu militantis di MPD, ki pode fla si, Ué, bo bu sta kontra sistema. Pesoas ta fla si, Nau, Zé, bu sta kontra sistema nau, kontra MPD. Ami N ka sta nen kontra MPD nen kontra PSV. Mi sta kontra disgrasia di imigranti. I brevimenti, nes mumentu bu tene várius pesoas, tantu di MPD komu di PSV, ki kre ser kandidatu, ta fla, Nau, mi N sta ba difende imigranti. Ki difende imigranti? Nhos sa ta difende nhos bolsu, nhos ka sa ta difende imigranti. Purki kenha ki ta guverna ka ta faze prumesa, kenha ki ta guverna ta kunpri. Nes mumentu li, di parti di MPD. Pamodi ki nu ten ki skodje diputadus? Si diputadus é pa ba difende partidu pulítiku, pa difende sistema. Purki diputadus, basta es fla si un guvernanti si odja kel kuza li ka sta dretu, es ta fladu si ah bu sta kontra sistema, bu sta kontra nos, kel-li nu ten ki poi di ladu, kel-li nu ten ki elimina. No, purki tudu algen na Kabu Verdi ki ta kritika bu ten ki eliminadu. Oji ten algen propi ki ta fla, Abo si kalhar es ta blokiau purki bu ten stadu bu ta bu ta kritika sistema. Ma nhos ka sta blokian. Nhos ta kria disgrasa. Nhos ta simia disgrasa. Nhos ta kria distruison di pesoas. É kila ki nhos ta kria. Purki N ka pode pasa várius anus N ta fla nhos a mesma koisa. Nhos ta fika ta kanta mesmu ladainha. Dja muda, dja muda di kusé? Dja muda di kusé? Dja muda ki bu ta ten 50 dia na Kabu Verdi, bu ta manxe, bu ta sai, otu sai di Somadu, otu sai di Tarrafal, ta ben praia, ta ba pasa féria la na Alfândega di Kabu Verdi. Sima kusa ki nos nu ka ten família, kel-li kel-li é un falta di ruspetu. I ali N ten ki fla Zé Maria Neves, N ta pidi-u uza bu influénsia. Ma dja txiga tenpu di muda kel disgrasa la. Nos, nos kabuverdianu ka pudi kontinua no ta ser sploradu pa nos propi povu. Dipos di tantus anus di dimokrasia, oji no ta trabadja, no ta ba ku el na Kau Verdi, ta ba tomadu. Ta toma, ta kria lixu, ta transformanu en lixu. Purki ora ki omis ta transformau bu soris en lixu, e lixu. Kili ka ten, ka ten kuza, ka ten palavra. Úniku kuza ki N ta fla, N ben ku sentimentu di rivolta i N ta spera ma e ta muda. N ta spera ma guvernu ta muda kel kuza la antis ki é tardi dimás. Purki si si ka muda di li ti 17 di maiu, el é tardi dimás. É tardi dimás. N ka sa fla ma kenha ki ta ben ma ta muda ô ma ken ki sta la ma ta muda. Ma nu ta kontinua ta muda. Nu ta kontinua. Bo ki ta fla bo, bo é militanti di MPD, seja militanti pa Kabu Verdi. Seja militanti pa bu difende interesi di imigranti. Ka bu seja militanti pa bu difende barigudus na Kabu Verdi. Ka ten otu kuza. Purki es ta kume, es ta proteje ses familia. Kenha ki sta protejendu? Kenha? Kenha ki sa ta proteje imigranti? Ah, PSV ki sta difende proteje imigranti? MPD ki sta proteje imigranti? Nau, ningen ka sta protejinu. N ta kontinua N ta kritika. Si algen ka sta kontenti, kel-li ka nha prubléma. Purki prubléma más ki kel ki N tene li, más ki kel ki Alfândega tene nel li, ka ta pode izisti. N ta dexa-l un mensajen, sima N kaba di fla. Inda é óra, inda é ténpu di muda, purki manhan pode ser tardi dimás. Obrigadu, dja N fla nhos u ki N tene, purki é kusas ki dja N fla nhos pesoalmenti, oji gosi N sta fla-l go na redi sosial, pa ki kabuverdianus intende, má pa ki kes pesoas tanbe, pa N fla nhos ma inda nos karga ka perde nau, ma nu tene speransa. Ma es ta da-nu u ki é di nos, purki el é rivoltanti, purki nu trabadja, é sors di nos fidju. Pulítikus ta ben ta pidi-nu pa na invisti la Kau Verdi, ta bai ta toma-nu kuzas ki é di nos. Purki un ô otu bandidu ki ta da ma ta manda karga, ki ten ajénsia, purki ajénsia é di mafiozus, N ka ten otu nómi pa N txoma, ajénsia é di mafiozu, es ta kria redi mafiozu na Kau Verdi pa es distrui pesoa. Porque ka otu kuza. Porque el é lamentável ki bu ta manda 9 metru kúbiku pa Kabu Verdi, bu ta pididu 180 kontu más 20% di riba só porque bu manda. Kel-li é tristi. I N ta pergunta, undi sta luta? Undi sta vitória? Nu sta konvidadu pa na distruídu. Porque kel-li é distruison. Kel-li é lamentável. Kel-li ka ten algen. Kel-li é ka ser umanu. Alfândega ka ta funsiona komu ser umanu. Purki di tantus anus, tantus luta, ainda oji nu sta nes situason. Em 2026, bu ta trabadja, algen ta toma-u el. Kel-li na undi ki ta kontise, nhor Deus? Anhos é runhu propi. N ten ki fla nhos klaru. Má, N ta spera ki inda nhos ta pô mon na konsiénsia. Purki pode ser tardi dimás. Obrigadu pa tudu kes algen ki sta ta obi-m li. Má es mensajen N sta manda-l é pa nhos, prinsipalmenti pa pulítikus, pa N fla nhos ma nhos debe ser ómi. Mi óra ki nhos kontra ku mi, nhos kontra ku ómi, nhos ka kontra ku kusa xuxu. Purki kel ki nu ta trabadja, ki sta ta transformadu en lixu na alfândega, kel-la ten ki para. Ten ki para, purki dja sta bon. Purki kualker dia. Ta obi pesoas ta anunsia até morti, ma es ta pensa mata algen na alfândega. Pamodi kuzê? Purki algen ta toma un kuza ki di bo. N ka ta spera go ki nu ta txiga kel pontu. N ka ta spera ki un dia ta ben kontise kel mésmu kuza ki kontise kel sória di Antanina kuza. Purki el é rivoltanti, kabuverdianus. El é tristi. Bu ta trabadja, bu imigranti, bu sai purki bu sai di mizeria pa kontinua bu ta bai ta po kuzas na alfandega ki algen ta transforma en lixu. Ta kaba, i kuantu mas dura la, pur alin di po, kada dia bu ta torna paga. Kila é kuzê? Pa ki ki mi N ta fla, si alfandega ka muda, N ta spera ki tudu algen di MPD nhos para di kritika PSV. Pa kuzê? Purki o mal não se kritika o mal. Kel-li é kel grandi verdadi. I mi, sima N kaba fla nhos, mi N ka ta fala pa ningen. Si nhos intende ma kuzas pode muda. Nhos muda. Má si nhos intende ma Alfândega ka pode fika sima sta la, ma nu debe kontinua ta dadu kasu bodi, mi N ta fla nhos klaru, N ta preferia ba Kau Verdi pa ladron salta-m di ki kel kusa ki ta pasa ku mi na Alfândega, kel kusa ki pasa ku mi la, purki mi N ten família. Tudu kes algen ki manda djuntu kusas djuntu ku mi, li ten família. Nhos ka ten ruspetu pa kabuverdianu. Obrigadu. Nhos pode fala di imigranti modi ki nhos kre, má kel-li é tristi. Txau.